siro darah di dado, dahanan di haro katampe den inggo kini nan Allah tiado. Kamanolah badan nak kaditompangkan dun sana indah sudaro tidak diharo bakawan nan sasamo gadang inilah menjauh pulau kini tipu sasalan di badan katikolai kasadonyo saya sadang kayo kan yang bakile apa diminta sagalo dape sadang kayo kan yang bakile apa diminta sagalo dape. Jika bansai datang menimpa kasih putui badan tabuang ini denai baru manyasa hidung tak cucu amato barai kini denai baru manyasa hidung tak cucu amato barai. Kamanolah badan nak kaditompangkan dun sana indah sudaro tidak diharo